Good morning. Happy New Year 2025. Kum thar lunglawm tein a phan khomi nan dihlak 2025 kum thar lunglawmhnak nan cungah um cio ko seh. Nihin chun hi kannih Washington DC area ummi snow a tla i hohmanh rian kan ṭuan kho lo. I kha tlawmpal te mah kha caan van i lak in caan a paam lo maw tiah lungum bia kum thar tukum chung kum thar kan hman tikah zindah ṭhahnem santlai bik in kan caan kan nunnak cio hi kan hman lai timi pumpak ca siseh, chungkhar ca siseh, miphun, Khrihfabu, khua le ram, Pathian ca tiangin tlawmpal khakha caan ka neih chun te kha sharing tuah ka van duh i a ngai huammi ca ruah awk, kei cu ruah awk, van ruah chom deuh ding khi chim ka duh. Direct message news si loin ruah awk deuh kha kan ruah ahcun a ṭha kan ti le tuah ve i zuam ve ding. A ṭha liam lo kan ti si le hei ignore hei kaltak men ding khi a si ko lai. Ka aw hi ai thei maw tu hi ka aw hi theih lo hmang le khoika dah message ka zoh lai timi hi Message zohnak hi kan kawl ta lai. Message hi feedback hi mai hihi ka cawnnak pang zong si, ka cawnnak zong si tikah khan khi feedback hi ka hmu kho ti tawn lo le ka aw nai thei dek maw? Ṭha liam lo kan ti si le ka aw nai thei dek maw? Ka aw theih lo si si le na aw thei lo ti kha comment pakhat tal nih a zohmi nih khan van ṭial ta u law ka duh ngai. Hi bantuk ahhin comment hi ka zoh ka zoh kho tawn lo le media hman hi a har bak. Media hman hi kei kan hmang ngai ko nain kan hmanmi te hi lawng kan thiam le a dang pawl hi kan khau kan thiam ti lo le. Le cucaah zeihindah ka van thawk lai tiah cun si atu hi number one ah kan nih hi Snow tla cuahmah tukum 2025 tukum cu 2024 hi kan nih umnak hna cu snow kan nei lo. Atu hi voikhatnak snow a si siang vialte zung vialte rian vialte kan khar dih i tu hi snow zong a tla cuahmah ko. Zanlei tiang snow a tla ding si. Snow tlak ni hi Kam khat lei cun rian cu kan ṭuan kho lo lai lei i nikhua a cin ni i khuapi te i lo kal kho lo kan um i kan i nuamh ngai bantuk khi si. Hihi hohmanh rianṭuan kho lo lawlaw i kan ummi hi public holiday bantukin kan ruah i kan i nuamh ngaimi pakhat a si. I snow a van ti i ni hna hung tlan ṭhan tikah khin kan fale hna hi leng an chuak i snowman te hna kan tuah. Snow lakah hei an i dai hna i lente an i celh hna i mah khakha ngakchiat lio bo ah van philh khawh ṭhan ti lomi lung a van lentertu nikhua khan a cang i cucun snow day i inn i um lul i innchungkhar innchung i erh cio i ka ti um hna kha kam khat lei cun chungkhar caah khan family gathering pakhat zong ah khan a cang i sullam nih man nei ah khan hman a si tawn. Kanmah chung ca zong kha kha hman cu kai tim ko. Tu cu caan tawite mi sau sau rauh khawh cu kai tim lo zei ka lawh te lai. Le hi tukum chung cikar kan hlannak hin number one cu Pathian hi biapi cemmi si i Pathian kong cu kan pastor te, kan evangelist te nih an kan chim ko i khakha vai rinh ko usih law. Keimah pumpak in von chap ka duhmi cu keimah pumpak ca zongah tukum 2025 lawng si loin hi pin ka nunnak paohpaoh cu spiritual intimacy timi chungril taktak in thlarau lei in Pathian he hawikomhnak neih khawh hi kei cu cu hlei i a herh ka timi zong khi a um lo. Cucu kai timi a sang cemmi si ko. Thinlung tak te i Pathian sin i thinlung a bung khomi i mah nun tein khoika kan kalnak poah Pathian a thangṭhat khomi Baibal rel, Baibal zong hi hei chim ko ning law i porhlawtnak zong ah khan a cang men ko lai mi cheukhat caah cun. Jeremiah 9:23 ah kan hmuhmi cu mirum nih an rumnak kha porhlaw hna hlah seh, miṭhawng nih an thazaang kha bochan hna hlah seh. Porhlawt an duh ahcun hihi tu hi porhlaw hna seh, Pathian theih le hngalh hi timi khi a si. Pathian theih le hngalh hi Pathian nih Baibal nih khin porhlawt a kan senhmi a si. Zeidang porhlawt vialte hi Pathian nih a duh bak lo. Pathian hngalhnak i porhlawt hi Baibal nih khan permit a pekmi a si i hi tikah porhlawt awk ti tikah cun zeihmanh ka nei lo. Asinain keimah tawk tein khi neih khawh kai zuam vemi cu hla hi ka aw hi a chia ngai khi cu ka aw hi chia ngai le asinain kan nu hmanh nih hin na aw chia tuk le hla sa hlah a ka ti bu in ka duh lo le hla hi ka um lawng keimah lawng ka um ah hin hla hi ka sa. Motor sau deuh ka mongh hna hin hla hi ka sa hna le Khrihfa hlabu khi vaurawng i caan kan hman lengmang ahhin cun a tlawm bik fung zakhat cu ka bai hat. Cucun hiti an hiti zapi an sakmi ka uar dihmi paohpaoh hi ka bai hat hna i khakha khi a caan hoih ning khan khakha hla khi ka sa tawn i khakha khi kan aw khi va thiam hmanh sehlaw minung caah khan aw chia si, Pathian caah cun aw ṭha. Vanmi nih kan lungthin lungtak te kan sakmi paohpaoh khi annih cun a ṭha bik ah an ruah ko i zeitluk hmanh an aw va ṭha hna sehlaw thinlung tak te an sak lo ahkhan cun minung ca men khi a si ko. Thinlung tak te a sami thangṭhat aw paohpaoh kha vanmi Pathian Thiang Thlarau caah khan cun a sunglawi bikmi aw ṭha bik le ngaih nuam bik music ṭha bik ah khan ai chuah ko i cucu khati khan mah umhmun cio in Pathian thangṭhat bu tein nunnak caan hman hi a ṭha ngaimi si. Vanmi khi rian an ṭuan peng vancung khua ah hin i dinh sawsawh a si lo. Rian ṭuan peng a si i vanmi khi rian an ṭuan pah ah khin hla an sa peng ti si. Hlasak bu te khin thangṭhat bu te khin an rian cio an ṭuan peng ti si. Ing ten tun tin hung ten ung ten tun pi hin hi Pathian rian hi ṭuan phung khi si lo. Le lunglawm tein thangṭhat hla i sak bu tein Pathian rianṭuan nunnak lam zawh hi ai dawhmi a herhmi a si. Cucun thlacam nun, thla hi a zungzal in thlacam u ti bantuk khin thla hi a si khawh chung cun Jabez, Jabez thlacamnak timi khi a simple cemmi effective ngaimi cu si. Michia cu thla kan cam tikah pical ngai le rumra nei ngai le biazai bantuk khi ka bia phoih bantukin zeimaw romantic ngai bantuk khi poetic ngai bantuk kan thlacam hna khi kan i tim tawn le khi si riam lo. Simple tein kan herh cemmi thil kha thla kha kan cam i kan halmi kha a biapimi si. Thla kan cam tikah khin Pathian kan hal sinah hal peng tinak hmanh khin Pathian sinah kan harnak kan hei chimhmi khi kan harnak kan hei chimhmi khi khi a sullam nei deuhmi si. Hal kha le har hal khi ai dang. Kan harnak kong ah tin kan sining ti si le ti i chimh khi nangmah kan bochan ko hi ti bantuk i i chimh khi ti bantuk thlacamnak nih khin thlacam a tluang deuhmi thlacamnak a si. Hal har hal i na ka pek hrimhrim a hau hei ti bantuk i thlacam khi minung sining zong ah khin ṭha tuk lem lo. Le cucu thlacamnak kongkau ah tawi tein cucu ti Jabez timi thlacamnak hi rak rel ve te u law Bible cang van philh duak cu Jabez thlacamnak te khi a simple cemmi effective a si ngaimi thlacamnak si kha khin pumpak caah, chungkhar caah, miphun caah, khua le ram caah, miphun caah, vawleicung pumpi caah herhnak paoh thla i cam kho viar khi khi mah kha thlacamnak kha herhmi si. Thlarau hawikomhnak spiritual intimacy tinak ding ah khan cun pathumnak ah Bible hi rel ding si. Bible hi rel i rel sawh in rel ding si lo. Bible hi by heart ding si. Atu hin Bible hi kei zong hi ka si khawh chung Bible hi by heart ding si. By heart ding si i khi a si khawh ahcun khi Bible hi kan herhmi Bible a biapi kan timi paohpaoh hi cu khoika dah a um ti zong ka theih ding. Cucun by heart hrimhrim zong kha a biapi mi si i tahchun rak chim ko nung law kei hna hi Bible ah hin a cauk ning in ti ahcun Judas kan timi Jude khi a donghnak i kan Bible i biathlam changtu Jude khi ka by heart a cauk ning in Philippi khi ka by heart nan tu ahcun ka van philh pah cang le direct cun ka chim kho hnga lo. Ka rak by heart Philippi khi a ningpi khin ka by heart. Cucun a dang khi a tampi khi le kha cun Pathian bia hrimhrim hawikomhnak kha Mandela Africa i minthangmi Mandela nih khan a rak chimmi cu sorry Mandela hawipa kha thong a rak tla. Thong a rak tla i cu ahcun khi thih hlan lo thongtlak ding kha si cang. Cu ahcun a tuar tukmi ai chir tukmi pakhat cu Bible khi pakhat hmanh a rak by heart lo. A rak by heart lo i Pathian Pathian lawng ka bochan ding a tang cang, a thi ding, a donghnak a thi ding kha si cang ti ah khan Bible a van chim ah khin pakhat hmanh kha caang khat hmanh kha ṭhi ṭhan a by heart lo. Hla zong kha fung khat zong kha ṭhi ṭha kha a thiam lo tikah aw a pei cemmi a va pei hringhran dah ti ai chir cemmi a pei ti cemmi cu hla fung khat zong a by heart lo. Bible caang khat zong kha a by heart lo tikah a vuap khin tiah Pathian min te khan thazaang i pek kha amah le amah thazaang lak le pek kha a duh ve ko nain by heart mi pakhat hmanh neih lo tikah ai lungsi ti lo. Aw thong zeitin tiin Pathian hong ka zaangfah selaw thong chung in luat ṭhan kho ning law hla hi ka by heart hna hnga le cucun Bible hi ka by heart hna hnga le atu bantuk in thong hi tla ṭhan ning law ka thiammi hla kha ka sa peng hnga le ka thiammi Bible caang kha ka nolh peng hnga le cucun thih thih khi lungsi te khin ka nunnak a liam te hnga le kai lungsak ko hnga a ti. Le asinain thong chung khan timatin luat ngingcian ta khunh timi kha a van ngah le a van chuah tikah khan kha kongkau kha tette a khan i Bible by heart te hna, hla by heart te hna hi zeitluk in a rak biapit. Nung tampi cu tu ah hin Khrihfa hi can kan si ko nain hla fung khat zong a by heart lomi kan um cu. ZBC hla zong khi a hlang caang number hmanh thei lomi kan um cu. Cucun Bible caang zong van chim nak ti Bible caang caang khat zong a by heart lomi hna hi kan um cu. Ka kha cu a si kho lomi thil khi si. Zeihmanh khin i cohlan awk a ṭha lomi khi a si i kha vei Bible hi rel hna usih, by heart hna usih. Thla zong hi khi tluang tein thla thla hi cam hna usih. Khi zeimaw tiin thlacam thiam tuk te hna i timh zong khi rak hau lem lo. Ka bia sansan i thlacam style tho ngai thlacam te hna zong khi a si lem lo kha. Simple te khan kan herh cemmi kha hal ding ka si ko. Pathian hi thangṭhat ding si hla zong tampi in ti pei hat ding si. Kolosa cawng kan hmuh bantukin Pathian bia hi nan chungah a fimnak hi tampi in um seh a ti i Bible zong kan rel tik zongah hin hrilhfiah ti hna khi atu ah kan pale cheukhat zong nih Galatian hrilhfiah te Rom hrilhfiah te hna atu Dr. William Khen Chum Bik nih Rom hrilhfiah te hna a ṭialmi cucun Philippian hrilhfiah Galati hrilhfiah ti bantuk an ṭialmi atu kan pale pawl nih an ṭialmi pawl zong khi si khawh chung cun atu ah library ah tampi Khrihfa lai Khrihfabu library khan tampi an um ko khi. Khi le bang cu kan Khrihfabu ah zeiti thangchiat si lo. Khi a relmi hi um dawh kan si lo. An um sawsawh le cauk kha an pam tuk khi rel ding an si cu. Khrihfa pawl khi rel ding rel hrimhrim ding an si. Caan hi bantuk Facebook i caan tarmi sawsawh comment tuk tak he chat tiah herh hua lomi hi kan i buaipi hna le kan rel hna le kan kan i kan ing he puang hna le khan ah khan cun Ciammam te caan i lak i kha bantuk bah cauk a simi hrilhfiah te pawl, Baibal thuk deuh kan hngalh khawh nakhnga ding i hrilhfiah te pawl he chat ti rel ka ti kan zumhnak he fonhtonh i thlarau he hawikomhnak neih kha a biapi deuh tukmi a let za i a ṭhami a si. Atu cu atu bantuk online i lak fawizaang tuk i kan hmuhmi bia cu hmanh ahcun mi volhpamhnak te hna, mi thangchiatnak te hna, mi soiselnak te hna, mi tlamtlin lo chambaunak te hna pawl he chat ti i phozarmi pawl biangaih ko kha kan huam le kha pawl ko kha an lar ciammam le biatak a chimmi hi view tu hmanh an nei huaha lo. Kha bantuk mi volhpamh hmang le duh paoh biachimmi lu le tong hngal lo i kha bantuk a duh paoh au a khuangmi pawl kha hehchet tiah an lar hna kha na pawl bia kha hehchet tiah kan i share hna le a poi taktak mi si. Kei le bang cu kha bantuk ki dawhcah lo a share mi pawl kha cu anmah zong anmah kha cu ka block colh hna i kha bantuk a van share mi zong kha ka block colh hna. Cun kha bantuk pawl khi ṭhatlonak thil thil a karhtertu pawl kha cu Satan agents Satan agent kha an si caah khan kha pawl kha cu kan i ven a hau. Tukforhnak timi hi tukforhnak a tel ve lo ṭhatlonak vialte cung khan khamh tuah timi thla kan cammi khi khi bantuk pawl kha an si cu. Kanmah pawl khan i ven ding kan si. Minung kan si, kan chambau cio, kan i veng thlu kho cio lo. Phungtluk bia a ngan pathum, a ngan pali hme 23 ah khin nan thinlung kha veng uh a ti. Kan thinlung kha kan ven i kha mah kha khan khi kan thinlung cerhti a putmi nunnak cerhti putnak kha kan thinlung kha si caah khan kha khan kan thinlung kan ven khawhnak hnga dingah khan zeidah si kan kan khi a herh lomi kan theih kan ngaih dingmi pawl khan i ven kan hau i cucaah cun Facebook Facebook hi social media a si i social bak hna seh nuam tein Facebook hi hmang hna sehlaw thazaang i pe hna seh tinak khi si. Cucaah cun Facebook ah khin like te hna cucun thazaang peknak love te hna cucun khi tlawmpal te pakhat khi negative lei cun angry face te khi an langhter khi emoji te khi an langhter khi dislike te hna negative mi khi an langhter duh lo. A ruang cu Facebook cu social media a si caah khan social media a simi value te kha kan theih a hau i social media i social a social lomi minung kha cu social media ah khin an um ding si lo. Angry media ti bantuk gossip media tu khi va dirh hna cu ahcun an vai subscribe an vai tel ding kha si ko. Kha bantuk mi thangchiat lawng a rianmi pawl kha khi Facebook ah khin kan kan um ding kha si lo. Atu ah bialam phan ah van tan ta ka van duhmi cu atu ah pical ngaimi kan miphun lakah a buaithlak ngaimi cu atu ah khi CBC USA nih atu i khi tangka a tlaumi a vaivuanmi kongkau ah mipi khi bialukan ah tam tuk le hi nih hin kan miphun hi a hrawh ngai tu kan miphun morality hi a hrawh ngai i rianṭuannak zongah a hrawh pinah cucun dothlennak thazaang zong a derter i cucun thlarau lei thazaang zong a der hi hihi khuachia ṭhawnnak tukforhnak taktak ah tu hin kan miphun ca hin ai cang. Hi zawn te tlawmpal te caan lak tein kai timhmi si lo nan hi bia hi a van hoih caah khan van chim ta ka duh le hihi mah hi kongkau ka chimmi hi a van sensitive pah mi a si lai caah khan hi cu keimah pumpak hmuhning ka si. Kan hi vaurong rianṭuan kan si tikah vaurong kan dihlak hnatlaknak in ka chimmi si lai lo. Keimah pumpak hmuhning te kha ka chim lai i ka chimmi cungah mawhphurhnak um ahcun mawhphurhnak kha keimah cungah khan va tla ko seh. Ahohmanh kha midang kha hnursuannak um hlah seh. Mah hi CBUSA nih biatak tein dothlennak caah rian kan ṭuan ve lai an ti tikah hopaoh nih khan kan i lawm ko. Annih cu a ṭhawng cemmi kan Khrihfa kan miphun ah a ṭhawng cemmi bu cangka zong chawva zong a chuah kho cemmi budget tam cem a neimi an si tikah kan i bochan ngaimi hna an si i hi vaurong nih vau khi vaurong nih ti tikah keimah pumpak zong si ko. Zeimati in hriamnam hna hi kan miphun kan dothlennak caah hin fawi deuh in a luh khawhnak um ko lai ti khi hnabeiseinak si kan rak nei. Hei chim ko ahcun Dr. Sasa hmanh nih khan khi R2P rak ti hrawnghrang khan UN te hna US te hna nih khan ASEAN te hna hmanh nih khan hi tluk cozah chia hrumi hi cu an van kan hriamnam hi an van kan zuan hnawh lai ti tiang zong kha kan rak ruahchan cio. Asinain ruah ning bantuk in a van si lo tikah khan kan hnabei kha a hong dong i kha tikah kan pa le hika le US ummi kan pa le thil thuk deuh i thil a hlat kho a thei kho zong kha an hawikom hna an hawikom hna sin khan a um tikah hi thil hi Ukraine te hna vawlei cungah hin hi bantuk hriamnam America nih legal theng silon illegal legal theng cun a ngah lo ti kha ai fiang. Asinain legal a si lomi asinain atu Ukraine te hna kadang vawleicung democratic movement pawl caah khin an i bawmhchanh ning te lam te um ko dah kaw ti kha kan lung te khin kan rak theih pah hruphrap cio i mah kha kha kan pale nih khan an rak chim tikah khan a ṭha tuk cu te kan ti kanmah zong nih khan hi pei kan lung kan lungthli te i kan saduhthah cu si cu kan rak ti i kan rak lawm ngai i lungtho taktak khan kan rak dirpi kan rak aupi i hehchet tiah fundraising ah khan kan tha um ek khan kan rak chuah ve i Asinain mah hihi mah hi thil a si kho taktak lai maw timi kha cu khi kan rak ruat pah cio. Kha tikah hi nan timhmi hi zeitluk in dah a si khawhnak possibility chance a um ti kan i hal tikah khan kan hawile cheukhat bak cun 100% bak an kan ti. 100% cu a si kho lai lo. Ṭhum deuh ko u ti tiang zong kan rak ti hna i 100% a si deuh cu kan tuah ngam hnga lo ti tluk khan anmah lei kap khan cun an rak i fiang. An rak ngamh le an bia an hla zong kha kan theih lai. Le kha caah kan kanmah zong cun lungtho ngai khan kan rak dirpi hna. Cucun kan mah kha project kha kan pa le taktak a simi hika CNF lei kan pa le taktak a simi hna zong nih khan anmah hrimhrim zong kha an i tel ve ko. An i tel ve ko i anmah zong nih khan an thei ṭha tein an theihpi hna, min zong an thutpi hna, a hmuh zong an va hmuh, a hmun zong an va kal. Le mah kha thil kha zeitin an nih tu kha zeitin kan ti hna tikah khan a tlangpi cun hi thil cu risk bak si ko, half half bak si. Half half a si i vanṭhat ahcun a si kho lai. Asinain kannih nih cun kanmah experience a yah in half half a si kho zah ceu, a si kho lo zah ceu in kan hmuh ko hi an ti. Asinain CBUS lei kan pale tu nih khan cun khi 100% bak khan a si kho lai ti khan an rak i zumh le tikhan an si khawh tawk ti khan an rak kalpi i kal caan kha an kal tikah khi atu cu ai fiang tawinak chim ko cun atu hi dirhmun kan phan kan i fiang dih cang ko i zeimawzat kha i emergency in herhmi kha hehchet tiah a hman zong kan hman cuahmah i asinain a tlangpi khan cun atu i vawleicung laklak i hi bantuk hriamnam deal an tuahnak hi tangka duh paoh i hman hman a zalon cemnak hmun ram a simi Montgomery timi ram ram ah khin bank va phun bank va phun ulaw mah khaka bank nan phun ah khan cu khoika paoh ah hi bantuk herhmi ka hmuh fawi zaang tein ai hmang kho ko lai an rak ti i mah kha bank va phun hmanh kha a har a fawi lo. Hehchet tiah voikhat lengmang cu an rak khirh hna. An rak khirh hna i sau tak a rau. Cu hnu ah cun an va kal ṭhan i kha bank kha an rak phun an van phun khawh ṭhan i khatiang man kha kan ti khawh cang ti khan an rak i lawm ngai. An rak i lawm ngai i mah khan cun hriamnam lei he pehtlai i deal tuah khawh dingmi tete kha tahchunhnak cuka ah cun tiah cun a um tiah cun khaka khan tangka hi kuat khawh colh i tangka khi a herhmi hriamnam khi i cawk khawh colh ding ti bantuk khin standby khin a um thluahmah ding khi a va si cang le cucun kan rak theih ning kha si. Le asinain caan karlak ah zeimatin zeimatin thil kha kanmah lei kap politic kha hong sosang chin lengmang. Hi zawn te hi kei cu chim ka van duh ngaimi cu a rianṭuannak process kha amah kal khan a kal ko i zumh ning khat cio lo cheukhat nih cun 100% bak khan an zumh i cheukhat nih cun vei nih cun 50% chance a si ti khan zumh kha a si le a si kho taktak si khawh taktak lo kha risk bak ka si ko ti kha cu a tlang cun risk bak cu a si ko e risk bu ah khan zumh ning zong kha ai khat lo le kha khan thil kha van kal i a poinak cu a poinak cem cu pakhat cu hika mipi lei nih khan CBUS lei kan pa le hrimhrim hi thil nan tuahter hrim hna ai sign lomi an si pastor nih cun pastor rian te ṭuan ko hna seh ti bantuk pawl i thlak ve ni le hna hlah timi bialu kanak kha a tam tuk tikah kha pawl lei kal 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 rianṭuan kha mi hmai ka van khap pah ti lo le khi thatho ngai an tuahmi kha khi an tha kha a tho tuk kho ti lo le khati khan cucu caan karlak ah khan CBUSA i hruainak zong kha a van i thleng. A va thlen tikah mah kha policy umtuning pawl le kalpi ning kha a van i thleng i khakha mipi cheukhat zaran nih khan aukhuan kha a tam tuk cang tikah mah kha thil kha van pehzulh awk kha khi a van i rem cang lo ti lo ngai cang. Kha tikah mah kha nih khan thil kha a donh khanh cem. I lungtho te i kalpi thluahmah dingmi risk pah thluahmah kha a haumi si kha khi risk phunphai kha an duh piak ti hna lo. A hramthawk te risk a si ko mi kha risk kha an ngamh ti lo tikah risk thluahmah awk kha a ṭha ti lo. Kha tikah khan an van i aw aa deuh hei ti ko selaw a van i laklawh cang. Pehzulh thluahmah awk kha le duh paoh in herh ning paoh in va kal i va cawlcang i rian va ṭuan awk kha a van ṭha sasai ti lo. Le mah kha karlak hrawnghrang kha khatlei kam nih khan chance ah an rak i lak tikah i khi kam kha kin i dehnak kan ti i thlennak timi maw mah kha agent lei kap khan thil an i ruah ning zong khan a rak si kho ve ti lo. Kha tikah khan a tlangpi cun rianṭuantu taktak i a si kho ko a rak titu Mirang ti ko hna usih a tlangpi cun Mirang i kan an agent pawl a si kho bak la a rak timi pawl hna nih khan an siter kho ti lo. An kan hlen kan ti lai maw? Thil cu khakha risk a si bantuk khan a si kho rua lai an rak timi kha a si kho ti lo. Hei ko nun hika chung i a ummi a ciasa bak i meithal ka han kan serter hna lai i kan kuat khawh lai ti i an rak zumhmi bak an rak promise an rak pekmi hna zong kha meithal cu an ser ko. Asinain khan khakha a kuat taktak kha an kuatter an kuat piak kho ti hna lo. Khakha kan pa le santlaih lo si lo. Khakha ngai ti tiah cun anmah promise a rak petu hna nih khan an chim ning khan an tuah piak kho ti hna lo. Cun khatlei kam zong cu ṭhiamṭhiam. Khatlei kam cun a si lan timi kha i tangka kha a neitu pa kha a thi ti bantukin a thi ti khan khi an chim tikah kha kongkau va buai bai ṭhan kha kanmah lei kap i i elhngiarnak um bu chinchap cun khatlei kam ah le khati khan hlennak maw a si maw a taktak maw a si maw ti zong kha ṭha te verify va tuahnak kha awk kha khi a fawi ti lo. Va kal hna cu mai hi biaknak bu komh a si tikah zeidang thil ai lo hriamnam cu atu ah Patriot Act timi nih khin minung pakhat nih tangka thonghra ramleng na kuat bak ahcun laih khawh colh bak ka si. Mah kha laih khawh colh i kanmah kha thongthlak khawh bak kan si. Minung pakhat kanmah personal bank zong hi kan tangka in bank bak in direct in thonghra ramleng ah chuah a si bak ahcun ka ṭih a nung kha thongtlak khawh bak si kha Patriot Act an timi terrorist pawl hriamnam caah a si sual maw timi kha hriamnam ca i ramleng tangka kuat kha America policy nih a khap bakmi kha si. Le mah kha a million bak a simi thil kha ki lawyer te pawl hmang bak in kha ti follow up va tuah va zulh dawi ding timi kha ṭih a nung tuk cang. Le mah kha i chuahsual le bang ahcun CBCUSA ning pin Khrihfabu vialte hi ai khi awh viar ding an si cang. A CBCUSA ning peng zong siseh cucun mah kha a rak bawmchantu tangka a thawhmi Khrihfabu vialte zong si hna seh cucun tangka a rak thawhtu pumpak vialte zong si hna seh min cazin ummi vialte kha i ngerh ki mah kha hmuh nih khan ki i ngerh viar khawh a si. Kan ningpi khin harnak ton khawh phun khin ding zong khin lam um khomi si. Cu tikah ki ki zial mal ti lo cun mah kha project kha ki zulhdawi awk a ṭha ti lo. Cucu tikhan thil cu atu tiang ka dirhmun deadlock a sinak ka si. Hi hi ti ka chimmi keimah pumpak hmuhning khan ka chim kha tuan pumpak keimah pumpak hmuhning bak kha a si i mah kha ti ka theih ve ning ah mu keimah pumpak ka hmuh ning ka theih ning te kha ka chimmi si. Aho zong kha ka mawhchiat hna in ka thangṭhat hna in ka chimmi si lo i thil sining a hmaanmi te ka hmuh ve ning a si i a ruangpi calcem cu kan mipi nih khan kan buaiter. Kan mipi nih hi thil kan buaiter i mah kha kan buaitermi kha hruaitu pawl kha khi thatho ngai khan an pehzulh kho ti lo. Pum personally i ṭhek i thangchiat le ki vei mual i phoh kha a tam tuk cang tikah minung cu family background he um cio mi si tikah chungkhat rualchan pawl zong nih khan ki tong takhap kan khap cang hna i ka bantuk i kal zong kha ki an i siang ti lo cun ṭih a nung tuk fawn. Ka kha ningcang te kan kal ti zong khan buainak kha a tam deuh chin kho thluahmah mi kha si. Ka chim bantuk khan hriamnam he ai pehtlaimi i arm dealing pawl cu vawleicung ah hin atu an ṭih a nung cemmi a si i khakha kan theih ciomi kha si ko. Le cucaah atu hi ti kan umnak a si i cucaah kei cu ka chim duhmi cu hi thil hi kan miphun ningpi i kan ton sualmi thil i chuahsual kha si ko. Moses zong nih Israel miphun a rak hruai hna ah khi mipi bia a tak tam tuk ruangah khan mipi bia a rak tam tuk ruangah khan khi zarhkhat zarhhnih phak ko dingmi Kanaan ram kha kum 40 an rau ko cu. Ka si. Mipi bia beluka na a tam tuk ruangah Moses nih khan zarhhnih chung i Kanaan ram phak dingmi kha kum 40 an rau. Ka bantuk khan atu zongah hi mipi bia hi a ningcang lo au khuang sawsawhmi a duh paoh biachimmi ruangah hin kan dothlennak process hi khi ai ngerh viar kho i phaih khawh ti lo ding tiang khin ai ngerh khomi a si i kan i ralrin ngaingai a hau i atu dothlennak hi tei hrimhrim a hau tiin nunnak zong tampi an pek cangmi tam tuk hliamkhuai zong kan tong cang i inn lo rawhral zong kan tong cang i hi pin zong kalpi khawh kalpi thluahmah a herh hrimhrim mi ngol awk ngaltak awk le bang mak ta awk a ṭha lomi a si tikah pehzulh a hau ṭung le ka bantuk pawl negative a simi zeihmanh a phi chuak ti lo dingmi bia pawl a van thar chuah lengmang mi pawl hi cu khi negative minung bak khi kan si ko. Anmah ruangah hin kan dothlennak hi ai ngerhmi vima kho i Moses nih mipi bia tam tuk ruang i kum zarhkhat zarhhnih i a rau dingmi lam kum 40 an rauh bantuk khan hi bantuk bialu kana ruangah hin kan dothlennak hi a ningcang lo khin sau tuk zong khi ai ngerh viar kho ti hi van chim ka van duhmi siseh. Le ngai ka chim tikah ka chimmi hi keimah pumpak hmuhning ka ti mu, keimah pumpak ka hmuhning a si. Hi zawn ah cun keimah zawn khan cun ka hmuhning kha cu ka kai palh ti zong ka ruat tuk lem lo, ka sining te kha a si ko caah khan. Le mipi hi kan biapi ngai. Atu an bialu na thei setset lo i au a khuangmi nih hin thil kan vaihvuanh kan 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 vaihvuanh tuk. Tu hi hruaitu taktak lu le ban taktak a simi hna nih an dirhmun khi a um ko. Kha nih khan khua a ṭhat cem an ruat ko na khan zeithei huaha lo i au a khuang sawsawhmi pawl karlak duh paoh i i ralring i sum lo i biachimmi nih hin kan dothlennak boruak hi kan hrawh tuk. Hihi tukum 2025 ah hin cun vei i ralring bak hna usih ti hi kei cu ka duh i cucun hi bantuk pawl negative minung pawl hi social media ah hin a um zong um umter ding kan lorter ding an si lo. Hehchet tiah kha bantuk bia pawl kha volhpamh hmang le mi duh paoh i kan pa le kan upatmi hna pawl zong duh paoh i a sawksam i biachimmi pawl hna hehchet tiah kan view hna cu khana pawl ko view tam deuh an nei le tluang te i bia ṭha ṭha miphun ca ram ca i thazaang a chimmi pawl bia hi view tu hna khi ngaitu hna khi an nei lo le heh duh tawk i mi a sawksammi pawl bia kha kan i share hna le kan view hna le hi hrimhrim hi atu kan dothlennak caah hin ṭih a nungmi si. A ngai ti cun kei cu ka bantuk bia biachimmi kha cu voikhat an chim second chance zong ka pe hna lo, ka block colh hna. Cucun kha bantuk a van share mi zong kha ka block colh hna. I don't care ka ti ko. I don't care whoever they are. Kan pa le zong si hna seh, cucun ho de zong si hna seh, kha bantuk biadawh cah lo fim hring bak a chimmi kha cu ka block colh ko hna. I don't care ka ti ko kha cu. Pathian tu ṭih ko usih. Anmah ṭih hau lo. Khakha thil kal ding ding ka si. Cucaah cun kan dothlennak hi tei hrimhrim a haumi, a biapi tukmi, minung tam tuk nunnak an pek cangmi a si tikah hi zawn te hi dothlennak hi pehtlai in atu i zapi kan thinlung a tap ngaimi, a luancia kan tonmi kha hi hmailei ah i remh deuh cang usih, i tluang deuh in kal kho hna usih tinak ah hin a van herhmi kha a si. Cucun hihi pehtlai in atu ah kan dothlennak cu atu lio kan dirhmun hi kan theih cio cuahmah mi bantuk a si. Atu Falam hrawnghrang zongah kahdohnak atu a chuak cuahmah i thlanglei Laitlang pumpuluk ralhrang kut cun a luat phot. Ralhrang kut cun a van luat phot ti kan i lawm tuk cio. Hihi hopaoh kha a lungkhua hngalmi cu hopaoh kan i lawm ko lai. Cucun chaklei Laitlang zong hi tukum 2025 chungah hin cun kei cu kan luat kho lai ti hi kei cu ka zumh ko. Ka zumh. I a fawi cu fawi lo. Asinain kei cu ka zumh bak. 2025 chungah hin kan luat kho lai ti ka zumh. Le mipi vialte hi zumh sawh kha ngah lo i a biapi bik cun kan ralkap hna cu an ti khawh tawk an thiam tawk khan he an cawl an cang ko i khi thazaang pek tluk ding ding tu khin thazaang kan pek khawh hna lomi tu hi a poi i mipi hi dothlennak hi ka rian a si ve. Keimah khi Kawl hlan ahcun kan chim lengmang mi ngaro hma ngaro be si re timi khi kan nih cu bawmtu Pathian dah ti lo, bawmtu dang kan nei ti lo, kanmah hi Pathian nih teinak hnga dingah a kan thlahmi cio kan si timi Khrihfa ralkap kan biakinn te pawl hna kan hrawktu, hrawk dihtu, a kan hrawhpiak dihtu biakinn chung hna i a zun a kan zun hnawhmi, a ek hna a kan ek hnawhmi, Hna pawl ral doh lo hi cu sual bak si cu, sual bak a si. Hi bantuk khi thil ṭha tuahnak in thil ṭhalo doh hi a ṭha deuh. Jesuh zong hi vawleicung ah hin a rat hnawhchan cem hi sualnak doh ah a ra. Sualnak doh hnu khan minung kha a kan khamh. Minung kha direct in sualnak doh lawng khamh khawh kan si lo. Cucaah cun thil ṭha tuahnak in thil ṭhalo doh hi a ṭha deuh timi khi a si. Efesa 2:10 chungah kan hmuhmi cu minung hi thil ṭha tuah dingah ser ṭhanmi kan si. Zumtu paohpaoh hi thil ṭha tuah dingah fialmi lawngte kan si i thil ṭha ti zeidah a si ti ahcun thil ṭha timi a ṭhami lawngte tuah kha si lo. A ṭhalomi doh hi i thil ṭha tuahnak in a ṭha deuh. Cucu hei chim ko ahcun atu ah khi inn lo ṭha ṭha nak i atu ah khin Thantlang nak khin va sau si law zeidah sullam nei? Khi a ṭhalomi kan doh hmasat lo hnu thil ṭha hrimhrim ai tuah kho lo. Cucaah cun thil ṭha tuahnak in thil ṭhalo doh hi a ṭha deuh timi principle hi i tlaih cio hna usih law atu ahcun number one ah hehchat i thlarau lei ah Pathian kan thangṭhat e ti i thlarau lei ah kar hlang ngai bantuk piangthar ngai bantuk i kan i zuam lianmi nak hmanh hin atu lio ahcun kan miphun ning pi in zalon zalennak zalonnak kan hmuh hnga dingmi hi kan i focus deuh dingmi a biapi deuhmi a si. Thlarau lei ah mi cheukhat atu ah evangelist zong a si ko lai, pastor zong a si ko lai, Pathian mi ka si ai timi ka piangthar ai timi minung tampi atu ah kan dothlennak hnu chittak i thawngṭha a chimmi hi kan nan um hi. Hi hna pawl hi kei cu zei kan ti hnga kan uar lo ngai hna. Ka uar bak hna lo. Chim ko hna seh, Pathian lei ka asinain kan dothlennak hi hnak tenh hna seh, hnak tenh hna seh, hnak tenhnak te khi nei hna seh, cu bu cun thawngṭha chim hna seh. Zeicahtiah kha bantuk pawl i theihter lo bu in kan miphun atu lio Chin miphun, Lai miphun nih Pathian bia chim hi cu Pathian nih khin a rak lawm theng hna lai ti ka zum lem lo. Hi ahcun khakha a har cemmi, bawmh a herh cemmi hna bawm ṭung lo i khi kanmah lungdiriamnak men i Pathian rianṭuan timi kha khakha thil dik a si lem lo, thil hmaan a si lem lo. Cucaah cun Pathian rian ka ṭuan, Pathian le kar ka hlang a timi paohpaoh nih kan miphun kan ram caah hin zeital zeital chim awk tlak in zeital tuahmi i hmaithlakmi zeimaw tal kan neih chih cio hna seh. Cu a neih chih lomi paohpaoh kha cu mipi zong nih hin mipi zong nih hin mah pumpak thangṭhatnak a kawlmi le mah karlak mah karlak i a pe yu a tuahmi bantuk men khi kan si. Atu ah hin evangelist tampi a bik in evangelist deuh an si ko. Khi siavan a nih a rak chim a rak chimmi atu i zeipaoh hi sipuayi hi an kal cang le khi mi cheukhat cu kati kati ka Pathian nih ka ngaithiam lai ti ka zumh ko i kai palh chuang zong si le keimah Pathian ngaihthiam ka hal ṭhan te ko lai. I custom atu ah hin li zu zutama pawl ko ning zutama pawl hi kan buai kan an buai ngai i atu ah hin kan i buaipi taktak mi hna an si i zutama pawl hi kam khat li ah evangelist pawl hi an i bochan hna. Kam khat i lawyer pawl an i bochan hna. Lawyer pawl nih hin an case hi an tawlrel piak ding hna. Kan nih umnak pawl hoi chim ko ning law atu ah hin lawyer a min thang nawnmi kan pawng han kan innpa kan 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 pawng an um cu. Anih lawi amah bak cu manh lo taktak kan Laimi zutama pawl hin an tuah cu. An tuah i mah hi lawyer pa nih hin zeidah a tuah ti ahcun zu hi phiat hna seh ti kha a duh lo cu. Khi duh lo. Anih cu an case kha business tampi ka nei, rian tampi ka nei a ti i zutama pakhat nih a van chawnh poah ah khan anih cu aw tangka thong zeidah amah sin ka hmuh lai ti kha a fiang cia. A kha a case kha cu deuh cu deuh kha deuh an ti. Na ni na thongtlak ni an van in chuah deuh lai an ti. Na tangka cawi dingmi cu zat cu ṭhumh deuh ding ka van tuah piak lai tangka cu zat an ti i sipuayi an customer an cang cu lawyer pawl le zutama pawl kha khi an business customer ah khan an i cang. Le zutama pakhat nih zu ai phiat tikah khan mah kha lawyer kha a business kha a sung deuh a piat deuh an ti lai cu. Cucaah cun annih nih khan khi zu kha i phiat hna seh ti kha an duh piak taktak mi hna si lo. Zu hi ding pah hna seh i mih lengmang hna seh law khakha tangka hi tampi hmuhnak hnga ning ti kha lawyer pawl nih khin an duhmi si. Kam khat lei ah evangelist hi ti ko selaw cu zong cu hi bantuk kha kanmah lawng zong ser cu ka dang miphun zong Spanish pawl zong si ve cu. Le kha kha an um. Le kha kha mi kha kha bantuk i a luat kho lomi pawl kha customer ah an i chiah hna. Le atu le in thlaruk dan ah va ve an hau, thla kum khat dan ah va ve an hau i luat taktak lo khan luat taktak nak a luat taktak mi cu ṭha tuk e. Asinain an luat taktak ṭung lo. Atu le kan nga nangmah cemcem si ko. Nangmah nih na ka zuan hnawh lo, nangmah nih thla na ka camhpiak lo ka si kho lo an ti. Khan an ko an auh hna i khati khan khi anmah le anmah karlak khan deal khan an tuah hna. Le kha bantuk khan khi a pe yu an tuah hna i business ah khan an cang. Le kha pawl kal ning kha luatnak taktak kha an i pe hna lo cu. Tangka hmuhnak tangka hmuhnak i khatlei le khatlei a pe yu i tuah bantuk ah khan an cang hna. Khatlei kam ah lawyer, khatlei kam ah evangelist hei ti ko usih. Pathian nih bochanmi deuh hna. Kha bantuk khan atu ah hin kan um hna i hi bantuk zong hi kan miphun kan society a kal khawhnak hnga ding ah hin atu Khrihfabu ah atu kan i buaipi tukmi kan theih ko atu a tlangpi in kan Khrihfabu cu a tlawm bik kan tam le kan tam ning in khi 5% hrawnghrang 5% kan ting lo kho men a tam dong 5% hrawnghrang ti ko usih. Khrihfabu zakhat a simi member ah hin zu bak ai phet kho lomi zu nih a thah hrulhmi thilo nung lo a tuahmi hi minung pali nga kan um viar cu. Pali nga kan um viar. Chungkhar zong nih an hnabei dongh bak. Zeiti tuah an thei hna lo. Rian zong ṭuan lo. Zeihmanh um lo khati bak i anmah bak lungre taktak i i buaipi mi hna khan um i ka hna pawl an luat hna hnga ding si ah khan cun an ti le an hnabei seimi evangelist zong kha an sawmpiak hna an vei hna an duh an lung an tlinh hna cu zong ah cun a ciat an kai hna le ka hei chom lam nai bik ah kan hawipa pakhat na ka theihmi cu cawnpiak ka haw tuk cawnpiak ka haw tuk hotel evangelist hi an um lo maw ti phun khin evangelist van hai ngang khin bia hei chim ter le an va kal le ngai te cun zu tama nih hin zu ṭhat lonak kong hi evangelist nak hmanh an thei deuh. A rak ding bal ve lo mi le bang cun zu din a ṭhat lonak kong an thei tuk lo cu pastor le bang cun an thei huaha lo cu ding bal pastor nih cun an thei huaha lo cu anmah tu nih an rak cawnpiak hna cu le an theih tuk ko le khakha an play ko hna cu an kan play ko cu Khrihfabu zong kha an kan play cucun cawnpiaktu zong kha an rak kan play cu an rak play hna cu le luat taktak kha an a duh khi an rak i tim lo hrimhrim. Asinain ciammam te a va fuh a va panhmi thlarau le biatak bochan bu a va kalmi hna nih khan cun zeimatin an va luatter khawh hna le kha lam tu kha cu a um ve hrimhrim mi si kha bantuk kha cu hopaoh nih thazaang kan pekmi kha si ko. Heh thla va campiak i kha bantuk va chanhchuah kha cu Khrihfabu ningpi in kan rian hrimhrim zong kha si kha bantuk an luat khawh nakhnga Khrihfabu zong nih khan ciammam tein kan i zuam awk kha si i America hna cun Khrihfabu theng zong si lo atu ah Alcohol Anonymous an timi AA program pawl khi an um viar. AA program timi cu atu AA kan ti tikah khin Zakhain AA si lo cu hika in cun zutama zutama pawl khi drug addict ti bantuk khi hna pawl i i hrim ṭhannak program khi cozah hrim an neih cucu AA Alcohol Anonymous ti aho ti theih lo bak khin khaka khan an kal i ka bantuk in minung kan moral hrimhrim khan an i cawnpiak hna i ka bantuk khan khin a luat khomi khi an um le kan hawile cheukhat le bang nih cun Khrihfabu i cawnpiaknak an pei hika AA ah hin cawnpiaknak ah ṭhat deuh hi hika hin hong i pumh deuh ding si timi hmanh a va kalmi nih khan an um cu. Kan Khrihfabu tham ahcun kan pastor te cheukhat cun phung an chim le an duh salam khan an duhmi phun chim cheukhat le bang cu an bia hi ki vei vei cung phalo tang phalo khin kan ngai hna le mu. AA sin i bia ki an chimmi pawl ngaih kha thawngṭha chimnak hmanh in a ṭha deuh an ti le AA sin i pumh AA sin an vai pumh deuh ding si a timi hmanh khi an um cu. Le ka bantuk kha atu hin i an um le cucaah khakha i kan Khrihfabu cio i atu i kan i buaipi mi hna hi biatak tein Khrihfabu zong nih hin zeitindah kan i chanhchuah khawh lai timi general meeting zong khi tuah ding si. General meeting hrimhrim ah hin Khrihfabu budget le cutin kan kal lai i kan timi nak khan kanmah Khrihfabu bak i i Jesuh Khrih nih hin tuu zakhatnak cu 99 nakin a tlaumi tuu pakhat a kawl deuhmi i Pathian Jesuh a si cu. Kannih cu a tlau cuahmah mi kanmah bu bak i tuukawm chungin a tlaumi kha kawl lo in dawh mission rian kan ti le he catiah Khrihfabu zeimaw zeimaw kha kan tuah hna le khanak khan general meeting bak ah hin kan Khrihfabu cio nih hin kan Khrihfabu ah ahodah kha bantukin Satan nih a rak thur khawhmi, Satan nih a hrenmi hna, chuak kho lo, cawl kho lo tuahmi hna an um. Thlarau thongtla a simi hna kha general meeting bak an kong hi biatak tein ceih a phumi khuakhan lairel a phu cemmi, a biapi cemmi a si cu. Zapi cu general meeting kan tuah hi zei kan ti hnga, kan tlamtlin lonak, kan chambaunak i silhnalh cia khan meeting khi kan tuah hna le kum hramthok paoh ah hin simanking planning kan van suai hna le kum can ceu cin khan cun aw tin dah kai phisin te lai i zei solhphelhnak dah ka chim te lai timi kha kan ready cia i kum dongh i report pek paoh ah khan a tangpi cu kha ti van nawn nok ruktak i a tlamtlin lonak ki van i silhnalh le van i phisin kan dong le a herh taktak mi Satan kut chung i chanchuah khawhnak hnga ding le thlarau raldohnak pawl hna kha ti a um lem lo cu. Kha kha a um lem lo le kha hi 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 Khrihfabu nih hin biatak tein hi hi kan ruah cio a hau. Ngai CBCUSA hrimhrim nih hin atu ah hin a herhmi cu hi cu kanmah kei hi Khrihfabu CBMC Khrihfabu member ka si i Khrihfa upa zong ka si tu ah hin le kha tikah CBCC USA Khrihfabu nih voikhat cu CBC USA BT meeting ah khin agenda kan rak chuah i a sung. Cu zeidah kan rak chuahmi tiah cun CBCUSA nih hin evangelist kha bantuk chanchuahtu taktak evangelist recognize a tuahmi evangelist hi nei hna seh, nei usih law cu nih cun a dikmi a hmaanmi cawnpiaknak cawnpiaknak tein hi bantuk i a herh cemnak ah khan hi va zuan hnawhtu hi nei usih timi hi propose proposal le agenda kan rak chuah i BT an rak ceih i a sung i kan nei kho lo. Le hi zawn te van chim ka duhmi cu ka van chim duhmi cu atu Mizo ah khin Mizo ah khin ke lal ngaih oma timi khi um pastor le anih khi biachim a thiam, capo zong a thiam, thlarau zong ai biatak mi si. A bia hi hmual nei taktak, a bia ka ngai pah lengmang. Leka America zong a rak ra kha. Anih khi capo bak in mi hi fak taktak a sik khawh hna. Ngaih a bia hi ngaih nuam bak rak ngai te hmanh u ke lal ngaih oma timi khi i nuam ni thluahmah bak khin mi hi fak taktak in a sik khawh hna. Le cucu khakha a za bak ka ti biachim ahcun le kha bantuk kha ani cu synod i an ram pum huap i evangelist evangelist bang duh paoh in evangelist hi duh paoh khi a duh paoh an chim le khi an chim zong ai dang cio cu cokcawrei i mah va vak cio lo khan Khrihfabu bu komh dihlak nih hi cu official tein kan hmanmi si timi evangelist zong hi kan CBUSA nih hin an neih hrimhrim hi kei cu zeidang vialte nak hmanh khin ramchung America CBUSA ramchung huapmi Khrihfabu kan i vennak hnga ding kan i chanchuah khawhnak hnga ding ah hin a herh kan herh ve timi kha kan tinak khan mah kha kan agenda kha a fail a sung le ruat ciammam tein ruat hna sehla cu a sung hnga lo. Khi biaceihtu pawl biangaitu pawl khi kei cu meeting meeting han ka va kai lo le ka tikah khan a sung le tutiang hi bantuk kan nei kho lo. Mah mah cokcawrei cio hin duh paoh chim cio seh pakhat nih cho lei chim pakhat nih chuk lei chim pakhat nih keh lei chim pakhat nih or lei chim le bia hi thawngṭha bia ngaih hna hi a har bak cu lung a vaivuan viar tuah hin mu kan chimmi hi ai khat hna lo cu ai kalh lulh cu tuah hin ai kalh lulh le hi a poi taktak mi si bia tam deuh ngaih paoh si si le vaihvuan deuhnak hna khan kan um cu tu hin cucaah cun mah nih pommi te bia hi Hi le bang cu tuah hin hei ti ko ning law, hei chim law law ko ning law. Hi online ah hin pastor pahnih mu an Khrihfabu bak ah hin online an member ka si ti awk tlak hin an phungchimmi ka dihlak ka ngaih dih mi an um cu. Cucu Lisu pastor pakhat si. Pakhat cu hi Myanmar Worship Ministry timi khi si. Na pahnih khi an bia hi ka ngai tikah khi cawnpiaknak hmaan, cawnpiaknak dik a si ka ti i kha an chimmi hi khi cu anmah member bantuk bak khin thazaang ka lak cemnak cu anmah hin si ko. Le khakha ani cu khi a biatak bak kha khi atu lio update zong kha atu lio thil sining vialte zong hi kan ton cuahmah mi zong hi update in pek chih khawh thluahmah. Pathian bia khan mu ṭha tein an Khrihfabu kha thlarau le biatak khan an cawm hna i aw hina pei tukhal taktak timi cu tukhal ṭha timi cu anmah hi pei an si hi ka ti ko hna. Le khakha ka bantuk kha ti an um le ka van chim duhmi cu khi Khrihfabu ningpi i kar kan hlannak zongah hin khakha a van herhmi si i kan miphun ning in kar kan hlannak zongah khan mah khakha a biapimi si i cucun cucu khi ka bia zong a van sau pah cang le zeikip kha atu cu nihin chun hi ka van chim kha snow day si le tu hi rianṭuan caan he ti kan busy caan kha si nain nihin chun cu hohmanh riang chuak loin inn ah kan i erh cio caah khan atu hi caan karlak ah mah hihi ka van tenh ta mi kha a si le khakha ka van chim luaimai cun chim ding tampi ka nei rih na khan caan sau tuk cang lai caah khan a tlang van kawm deuh ning law si tuk khi atu i kumthar kumthar ka thawk ka te si i thlarau hruai ning tein ka kan hlan khawh nak hnga ning ah khan i spiritual intimacy timi thlarau he chungril taktak i hawikomhnak neih khawh hi khi rak i zuam cio u ti kha kei cu kan ser cio mi hna keimah zong kai zuam ve. Hla tampi cu an hla hi Pathian hla hi fung zakhat cu a tlawm bik fung zakhat cu ka bai hat mu. Mirang hla lawng hmanh in fung 30 reng lo cu ka bai hat. Cun busy hla khi fung zakhat reng lo ka bai hat i hla hiti i ka van uarmi paohpaoh hi cu ka bai hat hna le khakha hiti ka um sawh ah hin motor mawngh pah te hna hin ka sa hna le khakha thlarau hawikomhnak ka neih ning phun khat. Cucun Baibal zong hi ka bai hat hna. Tahchunhnak a duh chim ko kha. Atu ahcun biapi ngai ka ruahmi cu Jesuh i a nau a simi Judas cauk khi khi tuchan kan chan he tuchan kan kal ning zong hi tu bantuk cu kan si ve a timi zawn te khi mu atu ah hin khi zawn te van sermon ta ning law mu mah khi zawn te khi pakhat te khi a ningpi khin sermon ka duh ngai na khin pakhat te van sermon ta ning law ka hin bia a ca a Bible cang te ka van rel ta la le mah hi te cu sermon bantuk van si ta ko seh ruah lo pi ah si ko na khan le i Zeidah si tiah cun atu kan caan i a ummi hna zong cu cu bantuk cu an si ve. An mang nih khan anmah pum lila cungah a sualter hna. Pathian nawlbia kha zei ah rel loin a umter hna i vancungmi kha a serhsat hna. Vancungmi lak i upa bik Michael hmanh Michael hmanh cu bantuk cun a um lo. Moses ruak cu aho nih dah a co lai ti i khuachia he an i al lioah khan Michael nih cun khuachia kha serhsat in sual a phaw ngam lo. Bawipa nih an sik ti tu in a ti. Sihmanhsehlaw hi mi hna nih hin cun an hngalh lomi thil paoh kha zeirel loin an um ti. An hngalh lomi paoh kha zeirel loin an um an ti cu cheukhat cu tu ah hin tahchunhnak ah holh theih lo ti ko sih. Holh theih lo kha a nei lo kan hngal lo cu aw. Le zeihmanh an rel lo cu. Kan pawl kha a um lo an hei ti men ko cu. Atu i tuan ka chimmi cu drone te hna kongkau hna kha scientist pawl nih an hngalh lomi kha zeihmanh an hei rel riam hna lo cu. Ka bantuk khan kan hngalh lomi paoh zeirel lo hmangmi kan si kha kha hi ai ṭialmi kha si. Le kha Bawipa nih an sik ti tuan sihmanhsehlaw an hngalh lomi paoh zeirel lo an um cun saram bantuk an chuahpimi pumsa duhnak in an hngalhmi kha anmah hrawktu hna thil cu an si. Saram bantuk chuahpimi pumsa duhnak a ti nu le nu pa le pa sualnak phunzakip mu an caah ṭihnung a va si dah Kain lam kha an zul. Tangka an duh ruangah Balaam nih palhnak a rak tuahmi lei ah khan an kal ve. The Doctrine of Balaam timi um mu. Number 22 ah khin Balaam le Balak kong mu. Balaam Balak nih siangpahrang nih khan Balaam kha chiatserh dingin Israel mi hna chiatserh dingin Israel miphun kha run tampi khan an rat tikah khan Balaam Balak siangpahrang fim a si tikah Pathian min in a kalmi cu an hodah a hman cemmi a si timi kha a zoh a zoh hna i Balaam pe si ko hi a ti. Balaam kha chat tiah a va tluanh hna, a mitthli langla pawl kha a thlah hna. A rak duh hna lo, a rak cohlang duh lo. Israel mi kha chiatserh dingin cu tlawmpal ah khannak a sang deuhmi, rang sang deuhmi amah a changtu pawl kha a va thlah ṭhan hna i tangka sui ngun chawva phun zakip he khan a va thlah ṭhan hna i Israel mi chiatserh hna tu lo cun a ti. Asinain asinain ti tikah mah kha tikah khan Balaam nih khan tangka sui ngun chawva kha a tam tuk tik le cun reng sang sang lawngte nih an va fuh tikah khan a lung ai tuai cang. Ah, ai fiang ko mi no ti colh ko dingmi a fiang tuk ko mi kha Bawipa ka chim ta lai, kai ruat ta lai a ti tikah kha khan a tawinak hi chim ko ahcun kha bia kha a cohlan a cohlan i khan a zulh hna a zulh hna i kha tikah khan ai citmi ai citmi khacer kha a kal duh ti lo lampi ah khan vanmi nih kha rak kham i khacer kha a pial. Kha khan zeitluk na pial a ti i khacer kha a tuk i a vei a van lampi a van chuahpi ṭhan. Tlawmpal ah a pial ṭhan i a va dawi ṭhan i lam ah a van chuahpi ṭhan i tlawmpal ah a kal ṭhan i lam zeitin hmanh i pial awk ṭhat ti lonak hmunhma ah khan lampi te ah khan Balaam kha ai citmi khacer kha a mai hnga bak ah khan vainam bak khi a rak dirmi vanmi kha a hmuh tikah ka hmuh. Khacer nih khan zeiruang dah na ka tuk a ti le khacer kha a holh cang cu mu a zai cang cu khacer nih khan tluk zeitik tal ah hi bantuk ka um bal maw a van ti khacer nih khan a sik Balaam a cittu Balaam kha a van sik cang kha tikah vei nih vanmi bak kha hong lang zeiruang dah tiin kan ka na kal a ti tikah kan bak khan Balaam cu a bok i zei na ka tuah ne lai ka palh cang ka palh cang a ti. Ka kir ne lai maw a ti kal law law ko mah belte cu ka bia tu hi ngai ka bia tu kan chimh ning den thil tu tuah ti a kal i kha tikah khan Balak siangpahrang nih a rak don i biakṭheng pasarih ah khan raithawinak phun sarih kha a rak tuah kha a rak don i special taktak khan a rak don i kha tikah chiatserhnak bia chim a ti nemmam cu Israel mi thluachuah lawng te kha a pek tik hna kha kha a lo ko. Asinain kha kha ka chim duhmi cu tangka duh ruangah Balaam nih palhnak a rak tuahmi nih khan an kal ve a ti i ka van chim duhmi cu atu ah Pathian rianṭuantu pastor si hna seh, evangelist si hna seh, hi tangka duhnak ah hin i ven a rak har taktak. An i thawk ka khan cun tangka duh ruangah cun Pathian rian an i thawk bak lo. Asinain tlawmpal ah mipi hi kan si cu, mipi hi kan si le mipi hi ki ziknawh kan hmang tuk. Aung San Suu Kyi nih a rak chimmi cu Kawlram mipi lungput a chia cemmi pakhat cu ziknawh duhnak lungput kan nei hin hin hruaitu kan hrawh viar hna ti. Kan inn thlang cammi paohpaoh kha khi thluachuah hmuh rumro kha kan duh tikah khan tangka kan rak pek hna, tangka kan rak phalh lengmang hna tikah khan a lem hna le khakha an i tim lo napi khan tangka duhnak lei ah khan an kal le atu ah hi thlarau hruai ding te ai thokmi hna kha a donghnak ahcun tangka duhnak sal ah khan tukforhnak kha an tang ve i cutiin Balaam nih palhnak a rak tuahmi lei in a kal ve mi atu Pathian rianṭuantu hruaitu hna kan tampi cang hi khakha a van chim duhmi ka si i atu ah an theih lomi paoh khi an theih lomi paoh zeihmah an rel lo an um ti i kan theih lomi paoh zei rel lo phunphai ai lami kan tam tuk cu atu i atu kan caan hi cu bantuk cu a si ve. An mang nih khan anmah pumpi lila cung a sualter hna ti an mang timi khi Mirang lei an chim ahcun khi seikhu an zinmi paohpaoh kha atu ah hin tuah khawh a si cang cu. You name it, you get it timi Google ah hin kan duhmi paoh kan kawl kan hmuh khawh colh. Atu AI hong chuak lebang AI lebang cu Google nak a sang chinchin cang lai. Zeitindah hi minung nunning atu lebang cu hi nizan zong khan atu sahrang number te pawl zong si lo khan an tu ah hin na kan kut le buai pawl hmang bak khin credit card kha an tuai chih cang le hiti ti khan credit card zong kan hau ti lo kan kut bak in ti ti khan tangka thil vialte kha ai caw kho ding phunphai khan thil kha a um cang cu tu hi le cucaah cun atu bantuk atu kan chan cu bantuk caan cu a si ve. Ti an mang nih khan anmah pum lila cungah a sualter hna ti tikah khan mang timi kha seihku yin seihku kan zinmi paoh ah cu kan van ti le kan hmuh khawh colh cu tuah hin. Cucu kan ti le kan cawk khawh colh cu tuah hin. Cucu kan ti kan ti le kan kan neih khawh colh cu. Cu tluk cun vawlei cungah hin you name it you get it timi hi seihku yinmi paohpaoh kha a hmu kho colhmi vawlei ah atu kan um cang i hi tikah hin kha bantuk nih khan Pathian nawlbia kha ngai loin a kan umter i vanmi hmanh kha an serhsatter hna i Moses ruak kha dah a tin a tinco lai tiin khuachia he an i al lio ah khan a ti. Michael nih khan khuachia kha serhsat in sual a phaw ngam lo. Pathian nih an sik ti tu a ti ti. Michael le Satan hi Lucifer hi Michael nak a reng sang deuh tukmi a rak si cu. Michael cu title pakhat lo bu choh rak si te ko si. Bu choh a rak si. Bu choh nak sang deuh minister bantuk khi khi a rak si cu. Defense minister tu bantuk khi a rak si Lucifer hi. Cu a tang ah khin bu choh tu khi Michael hi a rak si. Le Lucifer nih hin ministry atu i Min Aung Hlaing nih portfolio a pical taktakmi pali nga a rak tlaih ban a tlaih bantuk khin Lucifer nih khi portfolio pasarih bak rak tlaih ti si cu. Cu tluk cun a reng a sang in a rak ṭihzahmi i van ral van lakah nawl Pathian changtu bak a simi nawlngeihnak sang bik le Pathian ai naih cemmi kha a rak si. Mah kha a sinak kha khi a luaitung san a van hman tikah Pathian tluk si awk Pathian tluk si ve awk ah khan a phu ko ka tling ko ti bantuk ai ruahnak mi kha khi Pathian nih khan a duh ti lo kha tikah khan a reng kha ṭhumh i ti khan atu ah vawleicung khan a van thlak. Sihmanhsehlaw Michael he direct an i ton tikah khan Moses ruak kha atu tiang thuh a si cu. Ailar mi nih cun chim. Voikhat cu Ailar mi pakhat a um i khuaruahhar khi ka theih bal lonak a thu san tuk hmun ah khin vawlei tang bantuk vancung bantuk ah khan ka hmuh i ruak tharpi bantuk khi ka hmuh ti. Mah hi zeidah a si ka ti i Moses ruak a si ee a ka ti ti. Ah ka ti le khi vei tuk khin tharhlam tuk khin khi a nungmi ruak si ti ruak cu a thimi si cu anih cu a ruak a nung rih ti mah kha vanmi nih an thuh cu tu tiang an thuh cu khoika hmanh ah Moses ruak khi vawlei cung ah hmuh khawh si lo cu vanmi nih an thuh cu tu hi khuachia zong nih umnak an thei lo tu ah hin vanmi nih an thuh le le a timi cu A caan phak tikah Moses ruak cu vawlei cungah Pathian nih ka hman ṭhan lai a ti ti. Atu i Biathlam a ngan 11 chung a ummi tette pahnih timi khi Elijah le Moses he an si lai. I kha tikah mah kha Moses ruak cu mah kha ning khan vawlei cungah khan tette pahnih ah khan a rak dir ṭhan te dingmi khi a si i mah kha ṭha tein khan mah kha a chim. Ka van chim duhmi cu atu ah hin Satan khuachia hei ti zeirel lo ngai kan um mi ti hna zong hi a si riam lo cu a si riam lo. Cucaah cun atu ah tukforhnak a tam tuk i you name it you get it timi khi kan si kan kan phan cang i seihkuzin mi paohpaoh atu ah nu le nu sualnak te pa le pa sualnak te hna a zeizong zeizong vialte hi vawlei cungah hin sualnak hi a phun a tling tuk cang. Cu lakah cun khua a sami kan si hna. Le mah kha kong kha atu Judas Bible chungah khin tampi ai ṭial i atu Enoch chang in van rel le a chan ruknak a simi Adam chan van rel le a paruknak a simi Enoch nih khan hi kong hi hlanpi ah a rak chim chung cang i nidongnak ah cun hi Pathian zei rel lomi vialte biaceihnak kha a phan lai i Pathian a vancungmi hna rian cawng a rak ra lai i vawleicung kha bia an ceih lai timi caan kha tu hi kan phan cuahmah cang i atu i atu America i drone te hna atu nai zong ka chim cang kha drone te hna hi luk a ngan 21 pahra i ummi vancung ah khin great signs an lang lai a timi kha hmelchunhnak pipi an lang lai an timi mi kha a si i mah kha Bible kha atu khan a taktak in atu drone hi ahohmanh nih an thei lo tu an mu FBI zong an thei lo cu hi an nih cun mipi lau hna hlah seh ti khan phunphun khan a nemnak in ti capo hna an hei saih men ko cu capo hna an hei saih men ko le ni ni chuak capo men an saih ko cun an thei taktak lo cu an thei taktak lo mi kha ti khan um ko i aka mah kha asinain Bible ah cun mah hi a rak um ciami kha si i atu Baba Vanga an timi mitcaw prophet nu khan atu tiang a chimmi vialte a tling dih timi nih khan zong a chim vemi cu 2025 ah hin UFO timi vancung lei in ti alien pawl kha vawlei ah hin an rak leng lai i an rak tlong leng lai i vawlei cungah hin mah kha nih khan hnahnawhnak tampi an chuahpi lai ti si. Cucu a rak prophecy ciami mu. Ka chim duhmi cu hihi ni dongh lai, caan dongh lai, Gentile mi caan a dih lai, cucun thianglawr a tlin lai i le mah kha hrawnghrang boruak lawng te kha tu ah khan a si chih dih cang. A kenkip ah i dohnak lawng te chuak hi atu ah hin mu kanmah ram chung zong siseh Ukraine la Russia Russia kar ah siseh Israel ram a kenkip lo in tu hin dohnak mu atu zong hi a chuak thluahmah cu a chuak thluahmah cu theih bal lomi pawl atu an chuak thluahmah hi mu. Kam khat Pakistan le Afghanistan tiang hmanh kha an rak phomh ve cang cu mu. Le tikah phunphun khan thil kha a um i hi vialte hi khi kemh chih dih tikah hin caan hi a hmang sawsawh dingmi kan si lo. Cucaah cun kanmah le kan zumhnak steering cio hi i tlaih hna usih law kan i thil ṭha a ṭha timi ṭha tein study tuah hna usih. A ṭha timi kan tuahnak dingah hin thil ṭha tuahnak in thil ṭhalo doh hi a ṭha deuh. Kannih ram kannih miphun caah cun number one ah hi kan i hmaithlak cuahmahmi i kan ram kan miphun ca i dothlennak ca i hehchet ti i i kanmah ti khawh tawk cio i i hmaithlak hi Pathian nih a kan fialmi bak si. Hi lo in Pathian lung kan tong kho lai lo. Mah hi a sinh caw ta lo in thlarau he sang ngai kan nei lai timi hi a lam si lo, a lam si lo. Cucaah cun a chekhan ah basic ah tukum 2025 caah hin kan ram kan miphun dothlennak caah hin na ti khawh tawk nangmah na serem ning nangmah na lungtlin tawk tal cun zeital cu tuah ta hrimhrim mah kha tuah ve hrimhrim i tim hrimhrim i seh chih ve hrimhrim mah cu bu cun Pathian hawikamnak thlarau lei kar hlannak hnga dingah hin na si khawh chung khin i zuam law herh huaha lomi va vaivuan ṭukṭak a simi pawl khan khi va buai tuk hlah. Biatak a simi tu kha ṭha tein fek te khin tlaih khawh i zuam hna usih law cun kum thong hnih kum 20 kum nga hi thlarau hoi Pathian bochan bu tein Pathian ṭihzah bu tein tluang tein kum chuah khawh tiang zong hi zuam hna usih ti kha ka lung bia ka van chimmi si. Comment hi ka zoh kho lo le comment hna um dak maw? Comment ngaingai ka hmuh lo le zeidak si. Nan tialmi hna dak maw? Nak si kei comment ka hmu kho tawn lo. Eh ka kan hmang na chimmi hi a hmaan tuk eh sabawi oh kai lawm si. Kei hi thil tampi hi manh lo ngai study ka tuah dih ve le a hmaan lomi a dik lomi ka chim sual lai ti kai kai ralring ngai ve ko kai lawm. Si si van tong law law ko si pa thong si ka van tong law law pah cang ko me kha van tong law law te ve nangmah nih kan mu nangmah ruah hmuh ding bak kan van tong law van tong ve law law ko te ko le si minung cu kan hmuh ning kai dang cio mu pah in le okay. Illinois State Mammo khua ah crusade na rak tuah bal maw? Ka rak tuah bal. Illinois State Mammo khua ah crusade ka rak tuah bal. I ka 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 tuah hmasa cem zong kha a si. I kha khan tluk timi hna khi ka thei bal ve lo le mu. Mah ka kha a donghnak cem i ṭian lai ah khin thla kan rak cam. Thla kan rak cam i cu ahcun an theih ko lai tu kan naule cheukhat nih khan a donghnak thla kan cam lio i i thlahnak a tlung ding kan si cang cheukhat kha Indiana lei kha cun donghnak thla kan cam ah khan thlacam cuahmah lio khan kan hawile kan naule kan fale cheukhat kha an tlu pahnih thum kha an tlu an tlu le an tho kho ti lo le kal kha cu cang le an zonh hna le cu motor cungah an khin hna le cun an rak tlung. An rak tlung le si kha mah kha khan kai lawmh ngai vemi pakhat cu kan si kan unau pakhat tu le bang cu pastor hmanh an ṭuan cang le Pathian nih hman ngai cang. Kan fanu hi a ti. Zeitik in dak hika lei design deuh hin a um le kan i harh ngai. Asinain mah kha crusade an tuah hnu cu amah bak hi kan innchungkhar cungah thlarau lei a kan lead tu si cang le khi kan chungkhar in pastor bantuk in kan i hman ee ti le tete zong khi a rak khanmi um. Khi bantuk te kan theih khan kan kan vai lawm ngai ve le kan sia hei le bang cu khat rak ka timi cu mino youth lei ah revival ai thoknak hi mah kha pei si cu a ti. Le ka van mah kha ka van ten duhmi cu mah kha kha atu i a ban i Bible ca rak ṭial lengmang mi aa ching timi he khan kan rak si. Le crusade kan rak tuah lio ah khan chun nazi 11 in 12 kar paoh ah hin Bible caang a rak ṭial kha kha Bible caang a rak ṭial mi kha nan theih ko lai. Mah kha khuaruahhar ngai simi cu mah kha Bible ca ka rak ṭial lengmang le sau ngai kha a ṭial ti lo. Le mah kha crusade tuah khan kan i thawh le a van i thawh pah bakin ani Frederick a um le kei Baltimore ka um le vanlawng ticket vanlawng kha kanmah pawng te an um le mah kha lampi ah khan Bible caang kha a van i ṭial thluahmah cang cu a van ah khan le kha kha le ti khan mah kha crusade kan tuah chung vialte kha ai ṭial peng. Mah kha a dih le ai ṭial ti lo. Le a dong le khakha a donghnak zong si rua ka ti kha pin kha ai ṭial ka zong ka thei ti lo. Bible caang a ban ah khin ai ṭial le a lo ṭhan lengmang cu. Le kha tu tiang hin mah kong kau kha ka khuaruah zong har peng. Le si kha ka vial kha siseh law si kum thar ahhin Pathian thluachuah bawngmalza he kan pumpak ding siseh, chungkhar siseh, kan miphun ning siseh, lam hong kan hruai cio seh ti kha ka van chim khawhmi si. A ngaitu nan cungah tampi kai lawm.